Sorry, ano nakardi. Tabuk tei ang nono mungsa kokno twiwi swngliya. Chaliya anino belai khe nono twiwi imang nukmarok. Ang pogwi thangkha omono, ang mungsa chukya nini bwskango. Nwng bai hakchalwi thangmani chao. Tangwi hinkhe nini gana gini to kwbangma nono chajaknai, hamjaknai tongo. Ani se chaliya nono hamjagwi. O hamjakmani mungsa chaya kwrwi, joto bebak ani se chaya. Mung simi se hamjago, nini bai ani relationship abo mung simi se. Hamjago mung ang bai. Kubui bwkha riwi hamjakma bui bai. Ang tabuk clear kheno sai mankha. Swngcharo hamjakmung mana goron, kanmung chumung, rang poisa bai se hamjakma rokbo kwrwngjak.